Appíng Mising réngamém Nitu Pegu channel sopé kumríksudung. Odokké ngok silok video sé, longko agotké video do ngo séksonam ékgém agé éddík sumsutakji édém léngkanka. Odokké silo gamíktínam ékgém léngkanyé. Dekko sumnasin ngo léngkanma, ngo éddíko sumtuji édém léngkanyé. Odokké video sém appíng skip mapé end pé kabilang. Odokké kala jodi aipé médang mílo appíng like, comment, share bilang, odokké subscribe bilang. Odokké ngolu deri ebongka video sém kai arambo labai. Supak ngo paléng tayé so tetgela ege kílísém japidung. Odokké ege kílísém kangkanopé japi popé. Ké ektang ektangopé léngkanyé. Supak odokké japi ngabiyébo. Finally supak ege appídém japi ngabtabo. Supak ege kílídém appídém tonjar gel kapola ektang ektapé, sé bengunia colour é. Odokké sidém komola colour émda. Sidé tupun rong é. Sidé odokké ejar appun rong é. Odokké sid siyayé. Sidém pébe alap rong émdak, sidé lopsin gamíké. Odokké sésin komola colour sé iyané dé. Sidé odokké yakan mosangé. Odokké sidé tapumé. Eriyém sumtak. Sidé odokké yakané unnam pélusula pétak. Odokké sidém buari rong émda. Sidém kerosene rong émda. Sé kampona dé. Odokké sidé kopak puli rong dé. Sidé gené mosang dé, mayap gamígém títung. Odokké sidé komola colour dok égédé ai. Odokké sé lí:né dé. Sidé muga rongém panggel sumtung. Supak ngo ige kílí sém léngkanam takbo. Odokké silok video sém sokkolopé médubong. Bye bye.